Apuang-apuang sitinjau lauik, iduang rampuang nan bajaik pandai. Eh, hai. Ari ka rayo, urang kredit ndak ado nan lewat. Nak bautang kain gak, ha? Antah lai tibo lai dak urang patang ko. Eh, hai. Karidit ndak ado tibo. Baju jo apo nan ka dibali? Golang ome abih lo 3 kilo salamo bulan puaso. Awak surang lo di rumah. Ndak ado urang nan ka mambantu awak lah. Yo banyak nan akan dibali ha rayo. Ha, kue gak 3 ton lah nan akan dibali gak. Ha, sirup gak 15 capa ko. Ha, sirup eh dak lah manangguang-nangguang lah, nan sawit kan merek eh. Ha, abih pitih 2 miliar nak mah rayo ini yo. Ha, kan di mano lah kan dicabuik ni dah. Ndeh. Kain alun boli. Awak surang. Tampek batenggang ndak lu ado. Mangadu ka tetangga sebelah, tetangga sebelah tu lah balaki lo. Anak balemak peak lo kini lo. Nah, ka mano ka mangadu lai? Iyo ka mati anjang nampaknyo. A few moments later. Assalamualaikum. Eh, waalaikumsalam. Sapo lah nan tibo ni, ya? Weh, urang bank. Ayo, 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 ayo. Duduk, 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 duduk. Maaf, Bu, kami dari bank. Jadi, gimana kreditnya? Sudah 15 bulan nggak bayar. Oh, kreditnya 15 bulan nggak bayar. Oke. Nanti saya kasih apa aja ya, uang cash nggak ada di rumah. Sudah dibeliin kemarin semuanya, sama mobil, sama motor. Mana ya? Boleh pakai kartu kredit nggak? Ya, saya sih cuman punya kartu kredit. Ini banyak banget nih kartu kredit, Bu, saya. Ada 18 nih. Nah, pakai kartu cash saja ya. Saya kebetulan punya uang 25 miliar, ini kartunya ya. Nanti utang saya bayar. Nanti ambil aja sisanya ya. Oke. 2 hours later. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pak, kredit eh. Kredit? Ya. Eh, ya, dak ciek-ciek musibah nan tibo. Tadi urang bank nan tibo. Ini lah urang kredit kain deh. Aduh, dah, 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 dah. Utangnyo udah 2 minggu ndak bayar. Nah. Nompok piye toh? Eh, hayang je dak basongnyo dak beres lah. Tak baso apa aku basong. Eh, hayang. Jan kato kau kan baso Jawa leh, baso Inggris se lah pandai dah. Bang. Lah, terus iki piye? Utang, utang. Iyo, utang kau tetap kan bayar, tapi lah 18 hari sudah rayo. Nggak bisa gitu, Mbak. Utangnya harus dibayar sekarang. Bentar lagi raya. Yo, dak ado ka bayia lah, ka apo yang ko kredit oto lah den bayia, kredit bank lah den bayia. 2 miliar labiah abih pitih dak bagi. Ah, mano ka bayia lai? Nyo bapo juta utang den? Udah banyak kilo. Iko 80 juta 300, iko dak den mambiak tu. Terus apo iki? Ya wes ya, Mbak, 2 hari lagi aku ke sini ya. Apo tujuan ang lah? Nak ka kamari ang? Nak ka ngapo ang? Ambiak-ambiak dulu lah. Eh, tak jadi wak ni jo rayo lah. Utang lah tibo urang mintak utang. 80 juta 300 lah utang nan kawih eh.